Khristu sungah kong it nu le pa, u le nau sanggamte, note khat ciat tungah Jubilee thupha hong tung ta hen. Tuni keimah Sister Monica in a theihhuai Jubilee thu le indulgence thu lute tawh kong hawmsawn ding hi. Tukum, kum 2025 kum pen a lamdang thupha i ngah kum ahi hi. Bang hang hiam cihleh a lianbel siampipa Pope Francis in tukum, kum 2025 kum pen lametna Jubilee kum ci-in hong ciaptehsak hi. Hih Jubilee kum a i nuntak khak pen Topa Pasian hehpihna lian mahmah khat ahi hi. Tua ahih manin hih Jubilee kum sunga a hoih pen in i kihalkim theih nadingin hanciam ciat ni. Jubilee i cih pen bang ahi hiam? Jubilee cih kammal pen Hebrew kammal Yobel pan hong pai a, a khiatna in pengkul a cihna ahi hi. Tua ahih manin Jubilee cih kammal in Jew mite ngaina khat hong phawksak hi. Tanglai-in amaute in kum 49 a cin simin Yom Kippur a kici mawhna dan lohna ni-in mi khempeuh mawhmaisakna kum le suahtak kum ci-in gambup ah pengkul mutin tangko uh a, a siangtho Jubilee kum kipan khia hi. Jubilee kum tangkona ngimna in gam leitang i zatna, neih le lam kizatna, lawm le gualte le a diakdiakin mizawngte le micimawh gentheite tawh kizopnate cih bang nisim nuntaknate ah Pasian thu mang a manna tawh nuntak theih nading ahi hi. Pengkul aw in mihau hitaleh, mizawng hitaleh, mi khempeuh tungah leitung cimawh genthei pampai a thuak dingin kuamah hong suak hi loin, eite khempeuh unau sanggam, Pasian tu le tate i hi a, Topa deihna tawh i thuak kituakin a suakta dinga piang i hi hi cih phawksak hi. Hih Jubilee tangthu tawh kisai pen Lai Siangtho sunga Siampi Laibu a lian 25 sungah kimu thei hi. Lai Siangtho in hong hilhna tawh kizui-in Jubilee kum i cih pen Catholic pawlpi a dingin kum siangtho khat ahi hi. Lai Siangtho sunga Jubilee kum in silate suahtakna piak nading thupha, thupi sazaw hi. Ahi hang ei hunthak Catholic Khristiante a dingin Jubilee kum pen eite mawhna sung pan suahtakna i ngah ding kum le gimna neu sunga om khate a ding thungetsak nading le mawhna dan losak nading kum hong hizaw hi. Jubilee kum pen mawhmaisakna zon hun ding a tuam bilbel a hong kibawlsak hun hi-in, Pasian tawh kilemna le midangte tawh kilem nading ngimna tawh kha nuntakna ding tawmkhat hun lakin, hun la-in ngaihsut hun ahi hi. Jubilee kum in mawhna dan loh nading, kikhel nading le nisim nuntakna sungah lametna le Pasian kammal tangkona ah thupha a thakin thaksuaksak nading a tuam bilbelin hun hoih hong pia hi. Jubilee kum nisim a kibawl ngaina lim nam thum om hi. Tuate in a khatna ah Mangpau in pilgrimage kici-in mun siangtho khatah thupha ngah nading ngimna tawh khualzinna. Nihna ah Mangpau in Holy Door a kici kong siangtho honna ahi hi. A thumna ah Latin pau in indulgentia a kici mawhna hangin mawhna dan lohna ahi hi. Hih nam thumte pen Jubilee kum simin a kibawl lim nam thumte ahi uh hi. Indulgentia. Indulgentia pen a lamdang Jubilee thupha ahi hi. Indulgentia i cih pen mawhna dan maisakna thupha ahi hi. Mawhna hangin Pasian vangliatna sukha ahih manin i suhsiat Pasian vangliatna i puakkik nadingin gamtat hoih khempeuh i bawlkikna tawh pawlpi in hong maisakna pen indulgentia kici hi. Indulgentia nam nih pha hi. Tuate in a kicing indulgentia le a kicing lo indulgentia kici hi. A kicing indulgentia i cih in ah a kimaisaksa mawhnate hanga i thuak lai ding leitung dan khempeuh hong maisakna ahi hi. A kicing lo indulgentia i cih pen ahih leh a kimaisaksa i mawhnate hanga i thuak lai ding leitung dan pawlkhatte bek hong maisakna ahi hi. A kicing lo indulgentia i ngah theih nading nam tampi om hi. Gentehna in singlamteh lampi zuihna, nisim i sep ding nate i sep ciangin i thuak haksatna lungduai takin thuak kawmin thungetna tawh Pasian kiangah apna, upna tawh cimawhte le huhna kisamte tungah huhna, siangtho pumpi biakpiakna, khi thungetna, pumpi kideknate i kidekna, mite kiangah upna teci pangna, cihdante sepna tawh a kicing lo indulgentia kingah thei hi. Tukum kum 2025 Jubilee kum sungin a kicing indulgentia i ngah theih nang thu nam thum om hi. A cing indulgentia ngah theih nang i sep theihnate pen khatna ah pilgrimage a kici mun siangtho khatah thupha ngah nading ngimna tawh khualzinna. Nihna ah hehpihna lakna tawh thupha bawlna a tuamtuamte le kha nuntakna ading hehpihna lakna. Thumna ah social media-te ah kidekna, cihdante ahi hi. A tunga i sep theihnate i sep ciangin a nuai-a i bawl ding nam thum zong zui ding kul hi. Khatna ah mawhsut ding, nihna ah siangtho pumpi sang ding, thumna ah Pope pa i ngimna ading thungetsak ding. Tuate banah mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsim nei ding kul hi. Tua Pope pa i ngimna a thu i ngetsak ciangin ah vantunga om thungetna le Ave Maria thungetnate ngen thei hi. Ahi kei leh a dang thungetna khat peuhpeuh zong ngen thei hi. A cing indulgentia ngah theih nanga i sep theihnate lak pan a khatna ah pilgrimage a kici mun siangtho khatah thupha ngah nading ngimna tawh paina ahi hi. Mun siangtho i cih ciangin Rome khua ah ahih leh Saint Peter Basilica biakinnpi, Saint John Lateran biakinnpi, Saint Mary Major biakinnpi le Misiangtho Paul a luangvuina biakinnpite ah ahi uh hi. Topa Jesu mun Holy Land ah ahih leh Topa Jesu a luangvuina biakinnpi, Topa Jesu a suahna biakinnpi Bethlehem ah, Tonu Maria vantungmi Gabriel in a nohsetna biakinnpite thum ahi uh hi. Leitung bup ah ahih leh Cathedral biakinnpite ahi uh hi. I Kawlgam ah ahih leh Archdiocese of Yangon Yangon Saint Mary Cathedral biakinnpi, Mandalay Diocese ah ahih leh Mandalay Chantakung Mara Mary biakinnpi le Taunggyi Diocese ah ahih leh Saint Joseph Cathedral biakinnpite ahi uh hi. Ei Kalay Diocese sungah ahih leh Kalaymyo Saint Mary biakinnpi, Tonzang ah Saint Francis Xavier biakinnpi, Tedim myo mah ah Assumption of Our Lady biakinnpi, Khampat Amanit ah Sacred Heart biakinnpi le Saizang ah Holy Rosary biakinnpi ci-in kiciamteh hi. Hih munte ah pai-in indulgensia ngah nadingte i bawl a leh a kicing indulgensia thuphate ngah ding hi hang ci-in kong theisak hi. Hih bangin mun siangthote ah indulgensia thupha ngah nading i pai ciangin bangteng bawl ding hiam cih leh mawhsut ding, siangtho pumpi sang ding, kikhawm ding, Pope pa i nimna ading thungetsak ding, vantung thungetna le upna kiciamna thungetnate ngen ding. Tua banah mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsim nei kul hi. A cing indulgensia ngah theih nanga i sep theihnate lakpan a nihna pen ahih leh hehpihna lakna tawh thupha bawlna ahi hi. Thupha bawlna a tuamtuamte le kha nuntakna ading hehpihna lakna ahi hi. Hehpihna lakna tawh thupha bawlna a tuamtuamte i cih ciangin cinate, thongkiate, pitek putekte, khutkhe baite, behna le huhna cihdante kihel hi. Kha nuntakna ading hehpihna lakna i cih ciangin Pasian thu lamah a thanemte huh ding, Pasian thu thei nai lote Pasian thu hilh ding, a genthei a cimawh a zawngkhalte hehnem ding, huh ding, ei tungah a hoih lo mite tungah hoih ding, lungduai ding, mite ading thu ngetsak ding, misite ading zong thu ngetsak dingte kihel hi. Hih bangin hehpihna lakna tawh thupha bawlna a tuamtuamte le kha nuntakna ading hehpihna laknate i bawlna tawh indulgensia thupha ngah nading i bawl ciangin a tungate dan mahin mawhsut ding, siangtho pumpi sang ding, kikhawm ding, Pope pa i nimna ading zong thu ngetsak ding, mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsim nei kul hi. A thumna ah social media te ah zong kidekna nei ding. Tua social media te tungah i kidek laitakin ah bang hih ding hiam a cih leh a tunga dan mahin mawhsutna nei ding, siangtho pumpi sanna, kikhopna, Pope pa i nimna ading thu ngetsak ding, mawhna neu nangawn bawlnop lohna lungsimte nei kul ding hi. Tua bangmahin koimah zong pai thei lo inn ah hitaleh, zato ah hitaleh, cinate, cina kemte, nurse te, doctor, siavuante ahih leh indulgensia ngah nading a siangtho mun paite hehpihna lakna lahte social media kidekte tawh lungsim kizomin vantunga om thungetna tawh upna kiciamna thungetna le a dang amaute nget thei thungetnate ngenin a natnate uh, a nasepnate uh tawh Pasian kiangah apin ahi uh leh a cing indulgensia ngah thei uh hi. Indulgensia pen a lamdang Jubilee thupha ahih manin a tunga kigensa sep le bawl nadingte i zuih leh indulgensia kingah thei hi. Hih kum, kum 2025 Jubilee sung indulgensia thupha mimal khat ciat in i ngah theih nadingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Lungdam.